Zazayê bargiron û hongiron. Zazayê rona hongiron id mend. Nehesîye xwu. Hon iz rind nidî. Weş xeyal iz nikerd. Tipya mend, pêd mend. Serrê 2021 id hema zî hêşê yin name yin sare, hema zî tîye nigêrên, hema zî bî veng, hema zî vengî niresen çê, hema zî ço vengî neşnawen, hema zî ço yin nigen, qedr û qîmet nidon yin. Zazay lete lete, felqi felqi, ref ref, bir bir, qefli qefli, itya ija bî lete. Zazay ini welat id mileta hîrin a hêt zafînê xwu de. La çireys rêça nîyo sire hîrin id nî. Ço vîjneyîş id, nîyo zî weçîneyîş id, yanî seçim id, Zazon tu hesab niken. Her kes Zazon, ma vaj, seyd xwu vînen. Her kes von Zazay seyd min ê. Kom şen seyd von ez Zaza tepşina. Zaza, hanî tirkî von, na seyd min o. Zaza bîwer. Zaza Sasanê nat xwu wer nivîyo. Tim Musa û desirmayî kerd. Zaza Afganîstan id problem bi, çoyê xwu gen, dar wişk ra şen Afganîstan, îja tifing şar gen. Pîyerdeyîş ken, kişîyen, kişen. Zaza Filîstîn id yo problem bi, vazdon îja. Çeçenîstan id yo problem bi, vazdon îja. Zaza welhasilî kelam semêd xwu ya dest xwu niken, çoyê xwu nigen, nivon ez esta. Tim semêd şar est. Ê, wellay ma z veng ma niresen her kes. Ama vajse, ez texmîn kena 10 merdim hol jîyat, 10 merdim hol xîret, pîya bixêbse meselê Zazon, Zazê çi wazên, waştişîn çi, meseleyîn zonîn a, meseleyîn welatîn o, meseleyîn çi ya se, 10 heb merdimê xort, cîyat, zoneyê, her heta zoneyê, waqt pîya kolektîf bixe mesele Zazon se on resnên yo ca. Ama Zazay 10 heb zêdîyer, belkî bi des hezar însanê xeftîyên. Ama her kes yo kuçe do xeftîyen, honc letê. Her kes çalê yona tenî kenen. Her kes çalanîyê yona tenî non xwu ken wirdi, pedi ken, ver nişen ro pê kueçikî xwu honc têna wen. Aw semed Zazay xebat mi va ya bi hezaron esta, ama her kes xwu beyon kerd. Yo mileta bindest ib, ya çi sinî xwu beyon ken. Ya ti bindest, yan ti profesor ib, ti doçent ib, ti sosyolog ib, ti mühendis ib, ti siyaset bilimcisi ib, ti awkat ib, ti şaîr ib, ti romannus ib, ti hîkayenus ib, ti siyasetmedar ib, ti çi bêno bib. Ti miletê, ti tor miletê xwu ya bindest. Ti xwu kom ser kên gird, kom ser wesifnên. Ti qey nixeftîyên? Ti qey nîyên pî het? Ti xwu çinê hesibnên, ma kom wextê? Şima çê vînên cemat Zazon yanî 100 ra hem heme 80 yin. Eg bi namê Zazona vijê teber kar û xebat û mankê pîrê zafê yin samîmî vînena. Şima çey eşnawit, şima çey fotoğrafon ben, vîdeon ben. Heta ona xebatê sosyal medya bina, tor cînona, tor kênona. Pîya xeftîyên, yo wezîfe daw cînon, yo wezîfe daw kênon. Yo kênon yin ra yo wezîfe guret, yo bînon ra pîya yo gure kir. Tek tük, her kes kuncê xud, kuncê xud, her kes kuncik xud, kueşê xud. Welhasil, çi sarê şima bidejnir. Embazê, Tirkîye newe ra yo weçîneyîş o ben, yo vîjneyîş. Seçim. Ene vîjneyîşê şima zon di pêr est. Cumhur İttifakı, Millet İttifakı, per hîrin iz est. Üçüncü yol, rîyer hîrin, serkêşî iz HDP kena. Ama Zazay in hîrê ceyon yo ca diz çi. Zazay xwu bi xwu diz çi. Yanî partîyê xwu niresey seçimo, weçîneyîş. Onî dereqe sinî yo vindetiş, yanî nasıl bir davranış, nasıl bir tutum. Sinî muejnên ra, aw sima heto ina hal diyar nîya. Eger tey vaj diyar ese, bellî ya, nîşan ase, xêjîn ço nizo. Neyse, değerli arkadaşlar, şimdi konumuz Türkçe'ye çevirsem, 2023 yılında Türkiye'de yeni bir dönem, yeni bir dönemin başlangıcı şimdiden kendini belli etmeye başladı bile. Bu yeni dönemde 20 küsur yıllık iktidar dönemini AKP yeni bir seçimle ya 30 yıla merdiven ya da artık yeni dönemde seçimle birlikte Türkiye'de iktidar yönetim değişikliği olacak ve yeni bir yüzyıla Türkiye adım atmış oluyor. Şimdi Türkiye'deki seçimleri vatandaş olan herkesin seçme ve seçilme hakkına sahip olduğundan dolayı bütün vatandaşları ilgilendiriyor, bölgeyi ilgilendiriyor, dünyayı da ilgilendiren bir seçim. Türkiye kendi bölgesinde jeopolitik, jeostratejik konumu büyük bir ülkedir. Türkiye, Asya, Avrupa'yı Orta Doğu'yla birbirine bağlayan stratejik bir noktadadır. Türkiye, NATO ülkesi olduğu gibi Avrupa Birliği 50 küsur yıldır başvurusu vardır ve ilişkileri devam ediyor. Türkiye keza, biliyorsunuz, Rusya, yani dünyadaki egemen güçlerden, süper güçlerden biri olan Rusya ile de ilişkileri inişli çıkışlı da olsa sürdürebilen bir ülke. Türkiye kendi içinde Kürt sorunu olan bir ülke, bölgede Kürt sorunu olan bir ülkedir. Kendi içinde Kürt sorunu olan bir ülke gerçeği, bir de bölgede Kürt sorunu olan bir ülke gerçeği olan bir ülkedir. Kendi içinde Kürt sorunu, biliyorsunuz, 200 yıldır var, son 40-50 yıldır ivme kazanmış. Düşük yoğunluklu savaşın yanında, çatışmanın yanında aynı zamanda yasal demokratik çalışmalarla da bir sorunla karşı karşıya. Türkiye tanışmak istemediği, belki de işine gelmediği bir Zaza-Laz sorunu da var. Ama Lazlar hızlı bir şekilde asimilasyona uğradı her yönüyle. Zazalar da keza bölgede Kürt sorunun canlılığı nedeniyle kimi politik Zazalar işte aynı zamanda kendini Kürt gördüğü için Kürt siyasi hareketlerin içinde aktif rol alıyor, yer alıyorlar. Önemli kadrolardan tut, yönetici konumuna kadar Zaza orada da aktif. Zazalar, girişte de Zazaca anlatırken o özet verdim. Tekrar bir özet yaparsam, Zazalar Filistin'e koşarlar, Afganistan'a koşarlar, Çeçenistan'a koşarlar. Velhasıl bölgede ne kadar sorun varsa hümanistler Zazalar. Hani derler inatçılar ya, değil. Tam tersine edilgenler. Empati yaparlar hep başkalarını. Hep önce başkaları, sonra bana. Hatta sonra bana bile istemiyorlar. Hep başkaları için çalışıyorlar. Biz buna Zazaca destirmalık deriz. Ama kendileri için son 40 yıl, daha doğrusu Ahmed Hasi'den başlayarak yavaş yavaş kendileri için bir adım atmışlar. Son 40 yıldır bu adımı hem siyasi, hem kültürel, hem sanatsal yönüyle olsa, bir arada olmasalar da herkes kendi mahallesinde, kendi köşesinde de bir şeyler yapmaya çalışsa da şu an benim de yaptığım gibi geniş ama çok dağınık, geniş ama çok güçsüz, gücü bir araya gelinmediği için, birlik olamadığı için kimseler tarafından ciddiye alınmayan bir şeye sahipler Zazalar. Dolayısıyla ben istedim bu 2023 Türkiye seçimleri dünyayı ve bölgeyi, Türkiye'deki bütün dengeleri ilgilendiren seçimde Zazaların da söz sahibi olmasını çok isterdim. Ama maalesef Zazaların örgütlü yapısı tek ses ya da birçok ses de olabilir. Birçok aynı hedefe kilitlenmiş gücü olmadığı için kimseler tarafında bu seçimlerde de dikkate almadığını görüyoruz. Biz bunu biraz tartışmak istedik. O yüzden program açtım. Dedim ki, yazımda da paylaştığım gibi, bu programa Zaza olup da HDP'li olan, MHP'li olan, CHP'li olan, AKP'li olan, PSK'li olan, Hak Partili olan, ne kadar parti aklınıza geliyorsa, yeter ki Zaza olduğunu söyleyen olsun. Hatta Zaza mıdır, Türk müdür, Zaza mıdır, Kürt müdür çelişkisini yaşayan, hatta kendini Türk gören, hatta kendini Kürt gören arkadaşlar da isterlerse gelip karşılıklı burada 5-6 kişi olup bir program birlikte yürütebiliriz diye düşündüm. Ben böyle bir giriş yaptım. Şimdi size bir bu ara kimler Şimdi bir şiirim gelsin. Heskerdiş û yo cem. Heskerdiş tu yo cem. Ti qey nêmcet hes kenî. Tim tirş û gizûn qal kenî. Xwu bi xwu lawenî oncê û vatê xwu tim cawenî. Qey? Heskerdiş tu yo cem. Yo ruej 24 saet a. Yo hefte hot ruejon ra wo. Yo aşm, yo aşma bizon û yo serri zî 12 aşma. Heskerdiş tu yo cem. Gerdûn şow û ruec gêrena. Ti visnê kamî ge ti vacî. Ti çi kes û bê desmacî hona. Ti xwu kerdo vîn zaf rona. Heskerdiş tu yo cem. Zerrê tu sey kerra wişk a. Cigêr tu sey cigêr arwêş o. Non tu çalê şarit pêşaw. Û rî tu zaf rona û zaf rona rişyaw. Heskerdiş tu yo cem. Ti pirnikê xwu ra qal kenî. Sarê xwu ma ra çarnenî. La tim û tim gerrê şar kenî. Û çi rey zî xwu ra nişarmenî. Heskerdiş tu yo cem. Kevano tu însan yo cem î. Ti çi wext hes kenî sey inî Elî? Yo emir hes bik sey macîr cîran. Pê yo cêm eşqa key xwu mekir wêran. Yo emir hes bik sey macîr cîran.